Madame, Dir hutt d'Wuert. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, d'CSV-Fraktioun begréisst d'Uschafe vun engem weidere Supercomputer, dem Meluxina AI, mat der spezifescher Uwendung fir d'Kënschtlech Intelligenz. Dozou gehéiert d'AI Factory, déi essentiell ass fir d'Entwécklung vun der KI ze begleeden a sécherzestellen, dass och eis Wäerter vun Ethik respektéiert ginn. Des Weideren ass et wichteg, dass de Meluxina AI, genee wéi de Meluxina, en Deel vum europäeschen Netz vu Supercomputer ass ënnert der Leedung vum EuroHPC, an datt déi eenzel AI Factories complémentaire zesumme schaffen. Dëst erhéicht d'Performance vun der KI an evitéiert Doublon. Mat dem Gesetzesprojet vun haut stäerke mir ausserdeem d'Gouvernance a bündelen d'Efforte vun eisen nationalen Acteuren am KI-Beräich ënnert der Regie vu Luxinnovation. Här President, dëse Gesetzesprojet ass e wichtege Bausteen aus der KI-Strategie vun dëser Regierung. An deem nämmlechte Kontext begréisse mir, dass d'Regierung de 17. Juni eng Partnerschaft mat Mistral AI ënnerschriwwen huet, der europäescher Start-up, där en enormt Potenzial zougesot gëtt fir d'Entwécklung vun enger performanter europäescher KI. Mistral AI huet sech engagéiert, eng Presenz zu Lëtzebuerg opzebauen. Dëst ass eng gutt Nouvelle fir eise KI-Standuert a fir d'Diversifizéierung vun eiser Wirtschaft. Och mat Hëllef vun der Nexus-Konferenz hu mir eis als ee Player am Beräich vun der Technologie an der KI positionéiert. Dank dësem Gesetzesprojet schafe mir och déi néideg Infrastruktur a glidderen eis an dat europäescht Netzwerk an, an deem eng performant europäesch KI entstoe soll. Mir stäerken also eis europäesch Souveränitéit am Tech-Beräich. Voilà, domadder ginn ech den Accord vu menger Fraktioun a soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.